Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел деш волуш цхьа аӀраби бедуин тӀеоьхуш аьлла-кх цо, къематде маца хӀуттур ду, я РасулаллахӀ, аьлла. Пайхамаро къамел дина ма-ваьллехь хаьттина, мичахь ву шега хаттар динарг аьлла. ХӀоккхахь ву ша аьлча, «إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة». Аманат дайинчу хенахь хьоьжуш Ӏе хьо аьлла пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь. Ткъа аманат вай дийцина иза хьастагӀа урокехь. Аманат тахана вайна юккъехь иза даа дац ала мегар долуш оццул чӀогӀа хьал ду. Вежарий ду, бусулба дин даккха, джихӀад даа, АллахӀан дин дӀахӀотто бохуш лела къамел до вай. Амма аманат, вайга цхьана стага аманат дина, цхьа хӀума дийцича, аманат хӀоранна чохь, хӀоранна зудчо, хӀоранна бераша дуьйцуш хуьлуш ду вайна юккъехь хила долуш долу хӀума. Иза мунепикъ стеган сифат ду иза. Хьаьнгахь соьгахь далахь, хьаьнгахь далахь а, шега цхьана стага ша тешаме а вина, дина долуш долу къамел, ваха а ван кхоалгӀачуьнга, и цуьнан мел чӀогӀа дика доттагӀа иза валахь а, и воцуш йиш йоцуш иза валахь а, цуьнга аманат дина, дина долуш долу хӀума цо кхечуьнга дийцар, иза мунафикъ стеган сифат ду иза. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина иза. АллахӀо Къуръан чохь хастабина аманат лардеш болуш болу нах. «والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون». Муъминех сифаташ дуьйцучу АллахӀо шаьш дина хила долуш долу аманат, шаьш йина хила йолуш йолу чӀагӀо ларъеш берш бара уьш боху АллахӀо.